Haino hai lamsok phiro kha bai kha kaham bai jotono no. Hinkhe tini khe phungni awan sokrang chana hinwi awan sokrang tangwi tongkha. Hinkhe eko tangwi se paikha thaske munkha. Amo bo ang kusing su bwthai gwnangni twgo. Hinkhe taklaini awan sokrang chaya kho tini no first bangwi rok to chajago sob somoi no. Hinkhe sokrang chaya kho hinwi tini sokrang tangma ta. Hinkhe mama khai ko mai chawi tongo bini chicken leg piece bai tei chakhwi tei papor. Mama mai chawi tongo phungni. Hinkhe mairok chaya koi paiwi ani mai sabai tabuk ang kisa khwnai sotonjaknai ta. Khwnai straightener khaina. Hinkhe khlai se paikha eko sal thangkha lero, lero se sapungno nangkha. Hinkhe phung kaham jotono no tabuk khe gari nasing tongo thangsinai tini khe Agartala o. Hinkhe gari to manya kho gari nasing tonglaikha ta tabuk khe thana hinwi hinkhe tabuk gari mankhe no thanglaikha ta. Hinkhe gari mankha auto, auto se kai thangsinai lama o de hinkhe thangwi paiwi change khlaisinai ta. Hinkhe gari mankha hinkhe oro hinkhe gari se manliya nasingma ler sukha hinwi auto kawi thanglaikha. Gari Agartala ni gari kasinai ta oro thangwi. Hinkhe phaitwi eko, mane phaitwi ya phai pai no eko nok gana no chwngma paneer pai nahaka. Mama song chana muchungjago paneer ta. Hinkhe mama mosideng chana phu mosideng bo chanai baja bo chanai hinkhe tabuk songgrana mono. Hinkhe tini hinkhe eko kwthwi park o phaijak bwkha mama phaina phaina hinwi bo oro longwi oro kana muchungjago ta oro hinkhe abagwino naina phailaikha ta hwnkhe phaitwi eko manwi pai twi phailaikha angur orange rok hinkhe borai rok taklaini borai chaya kho hinwi borai pai tukha omo khai paratha se hinkhe omo khai borai kwchak kwchak chikon chikon tamo hinmano. Acha ang sai manliya mon bo kulpori aswk bung manliya mani mo khe tamo khe mui songgrana ta mo khe Maggi rok mama songni chamung rok ta mo khe elengcha moso kwthang rok tongo oro hinkhe aswk no ta.